Vamos, denle fuerte el aplauso al Señor. Geef een hartelijk applaus aan de Heer. ¿Puede haber algo más terrible que le acontezca a una madre que el tener que ser desprendida de su criatura después de haberle dado a luz? Het ergste wat een moeder kan overkomen is dat ze haar kind heeft gebaard, dat ze afscheid moet nemen van haar kind. Yo estoy seguro que todas las madres están de acuerdo conmigo que es como desgarrarle el alma. Ik weet zeker dat alle moeders hier het mee eens zijn. Pues el personaje del que hablaremos en el día de hoy En zo ook de personage waar we vandaag over zullen spreken, trata de una mujer de la que tuvo que ser separada absolutamente de todo. gaat over een vrouw die afstand moest nemen van absoluut alles. Todos la conocen, su historia es muy famosa, Haar verhaal is heel bekend, pero también su fe. maar ook haar geloof. La mujer del flujo de sangre. De vrouw die bloed verloor. Es importante saber Het is belangrijk te que las weten mujeres cuando en el contexto de Israel, en el contexto cultural y religioso de Israel, dat de vrouwen, als we kijken naar de cultuur van Israël, tenían que ser separadas absolutamente de todo. zij afstand moesten nemen van alles in die periode. O sea, era considerada conforme a la ley de Levítico como una mujer inmunda. Het werd geacht dat ze vuil was op dat moment. Así que socialmente era separada de su pareja, Dus sociaal gezien moest ze afstand doen van haar partner, también de sus hijos. ook van haar kinderen. Era considerada inmunda ella y todo lo que ella tocara. Het werd geacht dat zij en alles wat zij aanraakte vuil was. Por eso tenía que dormir sola, Onrein. En daarom porque moest aún zij la cama, su lecho, era declarado inmundo. alleen slapen, want zelfs haar bed werd gezien als onrein. Era inmundo todo lo que tocara, así que Alles wat nada zij en la aanraakte. casa podía tocar, Dus niks thuis mocht zij ni aanraken. siquiera participar de los quehaceres diarios, Niet eens deelnemen aan de huishoudelijke dingen. pero también espiritualmente, Maar ook geestelijk gezien. porque no se le permitía asistir al templo. Want het werd niet toegelaten dat ze naar de tempel ging. La situación de esta mujer De situatie van deze vrouw era terrible was dus echt en erg. todos los aspectos. In alle aspecten. Físico, Fysiek. en el caso de ella había padecido de este mal por 12 años. Ze was al 12 jaar Económico, dice que había sufrido y perdido todo cuanto tenía. bloed aan het verliezen. Ze had alles aan economie gegeven. Emocional y socialmente había sido separada de todo. Emotioneel en sociaal gezien moest zij afstand nemen van alles en Espiritualmente iedereen. se le había prohibido la participación en el templo y de las cosas espirituales. Geestelijk gezien kon ze niet eens deelnemen aan de geestelijke dingen en ook niet naar de gemeente gaan. Pero sobre todo me llama la atención Naar de tempel en boven alles trekt het me la aandacht. vida de fe de esta mujer. Haar leven van geloof. Contra todo pronóstico, Tegen elke prognose esta in mujer creyó mucho más allá que puede servir para nosotros como un claro ejemplo. geloofde deze vrouw en ze is een voorbeeld voor ons. Porque ella nos enseña Zij leert ons que la fe salvadora dat het geloof die verlost es más poderosa que la fe que hace milagros. krachtiger is dan het geloof die wonderen verricht. Ella nos enseña que la fe salvadora contiene en su paquete la fe que hace milagros. Zij leert ons dat het geloof van de verlossing, daarin mee is het geloof voor een Veamos por wonder. favor, esta historia de ella la contienen 3 de los 4 evangelios. Laten we dus kijken naar haar verhaal. 3 van de 4 evangeliën Mateo vertellen dit capítulo verhaal. 8 versículos 20 y 22. Matthäus 28 en 22. Marcos capítulo 5 versículo 34 al 44. Marcus 5, 34 tot 44. Y Lucas capítulo 9 En Lucas hoofdstuk versículo 9, 44. vers 44. Así que permítame, aunque vamos a utilizar en paralelo prácticamente los 3 textos, Dus sta me toe, ook al gaan we de 3 teksten gebruiken, la Biblia nunca se contradice, spreekt de Bijbel zich nooit tegen. se complementa. Het vervult zichzelf. Así que utilizando los textos paralelos servirán para darnos a nosotros una luz más general, más Dus completa, alle 3 lezen zal meer licht brengen, como dicen en Guatemala, más cabal. helder zijn. Abra su Biblia conmigo, por favor, y utilicemos en este caso el libro de Marcos, capítulo 5, versículo 34. Marcus 5, 34. Dice el texto: fue pues con él y le seguía una gran multitud y le apretaban. Pero una mujer que desde hacía 12 años padecía
de flujo de sangre y había sufrido mucho de muchos médicos y gastado todo lo que tenía y nada había aprovechado. Antes le iba peor. Cuando oyó hablar de Jesús, vino por detrás entre la multitud y tocó su manto, porque decía, si tocare tan solamente su manto, seré salva. Diga conmigo, salva. 28. Y enseguida la fuente de su sangre se secó y sintió en el cuerpo que estaba sana de aquel azote. Luego Jesús, conociendo en sí mismo el poder que había salido de él, volviéndose a la multitud, dijo, ¿quién me ha tocado mis vestidos? ¿Quién ha tocado mis vestidos? Sus discípulos le dijeron, ¿ves que la multitud te aprieta y dices, ¿quién me ha tocado? Pero él miraba alrededor para ver quién había hecho esto. Entonces la mujer, temiendo y temblando, sabiendo lo que en ella había sido hecho, vino y se postró delante de él y le dijo toda la verdad. Y él le dijo, hija, tu fe te ha hecho salva. Ve en paz y queda sana de tu azote. En términos teológicos se habla de la fe salvífica o la fe que salva. Hier hebben we het over het geloof dat verlost. Cuando se habla de la fe salvífica o la fe salvadora, está hablando cuando tenemos fe para recibir la salvación. En dit is geloof hebben om de verlossing te kunnen ontvangen. Escúcheme bien, he dicho que la fe salvadora Het geloof voor es verlossing más poderosa que la fe milagrosa. is krachtiger dan het geloof voor wonderen. La fe salvadora contiene la fe milagrosa. Want binnen het geloof van de verlossing, daar is het geloof voor de Porque wonderen. la fe milagrosa es una manifestación de la fe salvadora. Want het geloof van de wonderen is een manifestatie van het geloof van de verlossing. Quiero que ustedes comprendan. Ik wil dat u begrijpt. No quiero que se me enreden, sino que comprendan. Dat u echt begrijpt. La fe que usted ejerció cuando recibió la salvación Dat het geloof dat u hebt uitgeoefend toen u es más verlossing ontving, poderosa que la fe que puede ejercer cuando quiere recibir un milagro. krachtiger is dan het geloof dat u nodig hebt wanneer u een wonder wil ontvangen. Por favor, veamos las evidencias que demuestran que la fe salvadora es más poderosa que la fe milagrosa. Laten we dan naar de bewijzen kijken. Que la fe salvadora contiene a la fe milagrosa. Dat het geloof van de verlossing krachtiger is dan het geloof van de Y que la fe wonderen. milagrosa es una manifestación de la fe En dat salvadora. het geloof van de wonderen manifestatie is van het geloof van de verlossing. Les hice prestar atención Ik wilde dat u aandacht erbij sobre el houdt texto que dice, bij de tekst waar staat. porque ella iba diciendo dentro de sí, si tan solo tocar el borde de su manto, seré salva, no sana. Want ze zei in zichzelf, als ik alleen maar de onderkant van zijn mantel aanraak, zal ik... Y que el Señor Verlost Jesucristo En dat de Heere le dice, mujer, zegt, vrouw, tu fe te ha salvado, uw geloof heeft u no gered. sanado. Niet genezen, Porque la fe want salvadora het geloof die verlost en redt, es más poderosa que la fe milagrosa. is krachtiger dan het geloof van de wonderen. El que tiene fe para recibir salvación, Degene die geloof heeft om verlossing te tiene ontvangen, más fe para recibir sanación. heeft meer geloof om genezingen te Estoy ontvangen. diciendo que este texto nos revela una gran verdad. Deze tekst openbaart ons een groot waarheid. Me di cuenta que el texto que se utiliza, la palabra en griega es la palabra soza, Het woord in het Grieks is het woord sosa. de donde viene la palabra, el concepto de soteriología o doctrinas de la salvación. Waar een andere term vandaan komt, de theologie van de verlossing. También descubrí Ik heb ook ontdekt es que el concepto lo abarca todo. dat het concept alles heeft. Cuando se habla de salvación, Wanneer we het hebben over cuando se habla del verlossing, concepto sosa, over het concept lo que sosa, está diciendo es wat ze bedoelen is la capacidad de recibir el perdón de pecados, de capaciteit om de vergiffenis van de zonde te liberación ontvangen, espiritual, geestelijke bevrijding, sanidad física, fysieke genezing, preservación de peligro. dat je uit het gevaar O blijft. sea, que cuando el Señor le dice a ella, tu fe te ha salvado, Dus op het moment dat God tegen haar zegt, uw geloof heeft u gered, era lo mismo decir, sé sana, was hetzelfde als zeggen, wees Se genezen, salva. wees verlost, sé libre, wees bevrijd. porque la fe salvadora Want het geloof dat verlost, puede percibir kan
salvación, verlossing geven, puede recibir sanidad, genezing, puede recibir liberación, bevrijding, puede recibir protección, bescherming, puede recibir prosperidad. voorspoed. El que tiene fe para recibir salvación, Degene die geloof heeft om verlossing te ontvangen, tiene fe para recibir sanación, heeft geloof om genezing te liberación, ontvangen, bevrijding, protección. bescherming. Es cuestión de saber ejecutarlo. Het is een kwestie om die te kunnen uitoefenen. Porque la fe salvadora Want het geloof dat verlost, abarca no tan solo el perdón de los pecados, omvat niet alleen het vergiffenis van de va mucho zonde, más allá. maar het gaat veel verder. Contiene el paquete completo. Het bevat het complete plaatje. En estos tiempos, a En nivel deze tijden. turístico, se ha puesto muy de moda Op toeristische gebied is het heel bekend los paquetes all inclusive. om all-inclusive pakketten te nemen. ¿Puede usted imaginarse a alguien ir a un paquete donde todo está incluido Kunt u u voorstellen dat iemand een all-inclusive pakket neemt y cohibirse en zich weerhoudt de los entretenimientos, van de dingen die hij de kan los doen, restaurantes, van de restaurants die hij kan bezoeken, de las actividades de activiteiten que están en el paquete? die daar in het pakket zitten? Así también acontece a los creyentes Zo ook overkomt de que gelovigen, después de haber recibido la salvación, nadat zij de verlossing hebben ontvangen, recibida a Jesucristo, Jezus hebben ontvangen, recibir la naturaleza del Dios Todopoderoso, Gods natuur hebben la ontvangen, presencia del Espíritu Santo, de aanwezigheid van de Heilige solo Geest. están disfrutando de la salvación Ze genieten alleen van de verlossing, sin entender zonder te begrijpen que el paquete lo incluye dat todo. het pakket all-inclusive is. Salvación, Verlossing, sanidad, genezing, liberación, bevrijding, protección, bescherming, prosperidad. voorspoed. La fe salvadora Het geloof dat es más verlost poderosa is krachtiger que la fe sanadora, dan het geloof dat que la fe geneest. milagrosa. Dat het geloof voor de wonderen. Permítame demostrarles con evidencias Ik wil met bewijzen laten zien, bíblicas bijbelse de bewijzen, que la fe salvadora es más poderosa. dat het geloof van verlossing krachtiger ¿Ha is. entendido usted Heeft u begrepen lo que acontece en el hombre o la mujer que recibe a Jesucristo? wat er gebeurt in de mens dat Jezus ontvangt? ¿Cuál es más poderoso? Welke is krachtiger? ¿La salvación De verlossing o cualquier milagro por grande que sea? of welke wonder dan ook? Para ello necesitamos entender qué es lo que sucede. Hiervoor moeten we begrijpen wat er gebeurt. En la fe salvadora, Het geloof van de verlossing, dice la Biblia, zegt de Bijbel, que lo que pasa es que el espíritu que estaba muerto dat wat er gebeurt is dat de geest die dood was, en la vida de cada hombre sin la regeneración, sin la vida de Cristo, in het leven van ieder zonder en el Christus, momento que recibe a Jesucristo, op het moment dat diegene Jezus el ontvangt, Espíritu Santo resucita, de Heilige Geest wekt op. vuelve de entre los muertos el espíritu Wekt de geest op uit de y le da doden vida. en geeft het leven. Por eso Efesios capítulo 1, desde el versículo 15 en adelante dice, Daarom Efesiërs 1 vanaf vers 15 zegt het, no ceso de orar, ik stop niet met de bidden, doblar mis rodillas, met te de buigen, dar gracias al Señor God te y de danken pedir por ustedes en te vragen voor para que jullie, comprendan zodat u begrijpt cuál es el poder que opera en vosotros. welke de kracht is die in u te El werk mismo gaat. que operó en Jesucristo, Dezelfde die in Jezus was, resucitándole de los muertos, die hem liet opstaan uit de es el doden, mismo que opera en vosotros. is dezelfde die te werk El gaat in mismo que jullie. operó Dezelfde en el momento en que estábamos muertos en delitos y die pecados te werk ging toen wij dood waren y in zonde, recibimos a Jesucristo En we como hebben Señor y Jezus Salvador. ontvangen als verlosser. El Espíritu de Dios resucitó. De geest van God Oiga, wekte le weer estoy op. diciendo que usted espiritualmente estaba Ik muerto zei dat u geestelijk gezien dood y was. que recibió por el poder del Espíritu Santo En door de kracht van de Heilige la Geest vida, heeft u leven la ontvangen. resurrección del hombre muerto Opstanding con una naturaleza divina. met een natuur El van God. Espíritu Santo implantó, impartió De Heilige Geest heeft la naturaleza de Dios en la vida de cada uno de Gods ustedes. natuur in ons gelegd. Hello. Hello. El mismo que operó en Jesucristo Dezelfde die te werk ging in Jezus es el poder que Christus, opera en vosotros. is de kracht die te werk gaat El in poder jullie. del Espíritu De Santo. kracht van de Heilige Cuando Geest. usted entiende Wanneer u begrijpt lo que operó
wat te lo werk que ging, sucedió en su vida wat er gebeurde, para volver a la vida espiritual, om weer leven te krijgen geestelijk gezien, entenderá zult u que begrijpen tiene el paquete completo, dat u het pakket que all-inclusive todas hebt, las bendiciones se derivan de ese milagro, dat alle zegeningen daar que vandaan usted tiene komen, derecho dat u recht hebt a la sanidad, voor a la genezing, voor liberación, bevrijding, a la voor protección. bescherming. Cuando la Biblia habla Wanneer de Bijbel de que Pablo fue salvado durante el naufragio, het heeft dat Paulus verlost werd la terwijl hij palabra que verdronk, utiliza es la palabra sosa. is dat het woord sosa. Fue salvado Hij werd verlost, porque la gered. salvación Want verlossing lo abarca todo. vat alles. Por esto fue que el Señor Jesucristo, Daarom, en el libro de Mateo, in Matthäus, delante de todos los religiosos, voor alle religieuzen, dice que cuando el hombre fue puesto delante del el hombre paralítico, el que entraron por el techo, de verlamde man die via het dak naar binnen kwam, dice que todos los religiosos estaban ahí, alle religieuzen waren daar. porque los religiosos no tienen problema con que se prediquen a Cristo delante de ellos, Want ze hebben geen probleem met dat Christus wordt gepredikt voor con hen. una sola condición, Met één que voorwaarde. no se les predique a ellos. Dat het niet voor hen wordt gepredikt. ¿Me entendió? Se puede predicar delante de ellos, pero que no se les predique a ellos. Je kan over Jezus prediken voor hen, maar niet Dice voor el hen. texto que Jesús en su espíritu entendió Jezus los in zijn pensamientos geest de ellos, begreep hun gedachtes. que estaban esperando a ver si él era capaz de sanarlo. Ze wachten om te zien of hij in staat was om hem te Y genezen. mire ahora En kijk nu cómo este texto a nosotros nos desafía, hoe deze tekst ons uitdaagt. porque el Señor les pregunta, Want de Heer vraagt, ¿qué es más fácil decir? wat is makkelijker om te zeggen? ¿Tus pecados te son perdonados? Uw zonden zijn u vergeven? O levántate, Of sta op toma tu lecho y anda. en ga. ¿Qué es más fácil Wat is makkelijker que acontezca? wat er ¿Qué es gebeurt? más fácil que se produzca? Wat is makkelijker dan wordt Si usted no geproduceerd? tiene el discernimiento de espíritu, si no tiene la revelación, usted estaría tentado a pensar que es más fácil decir, levántate, toma tu lecho y anda. Als u de openbaring hebt, dan kunt u zeggen dat het makkelijker is om te zeggen, wees genezen, sta op en ga. Pero cuando usted entiende Maar wanneer u lo que begrijpt implica la salvación, wat verlossing la omvat, operación del Espíritu Santo, wat de Heilige el Geest poder doet, que operó en Jesucristo resucitándole de los de muertos, kracht die te werk ging in es Jezus lo en que hem se liet opstaan uit de necesita cada doden, vez que alguien recibe el perdón de los pecados. is wat je nodig hebt wanneer Es iemand lo de que vergiffenis cada persona necesita que se produzca cuando recibe a Jesús. van de zonde doet. Pues para que vean Dus om te zien que el Hijo del Hombre dat de Zoon van de tiene mens potestad para kracht heeft perdonar pecados, om zonde te vergeven, entonces le dice al joven, zegt hij tegen de le jonge dice al man, caballero, tegen de jonge man, levántate, sta op toma tu lecho y vete a tu casa. en ga naar huis. Y en la presencia de todos ellos, En terwijl ze allemaal daar waren, el hombre paralítico de verlamde man se levanta, toma su lecho staat op, neemt zijn y anda en kleed la presencia de todos ellos. en wandelt voor de La aanwezigheid van hen pregunta allemaal. es, En de vraag is, ¿por qué tenemos fe waarom hebben wij geloof para creer om te geloven que cuando alguien confiesa sus pecados, dat wanneer iemand zijn zonde a nadie beleidt, de ustedes niemand van le queda jullie la más mínima duda een twijfel is de que esa persona recibe la salvación, dat die persoon el verlossing heeft perdón de ontvangen, pecados, de vergiffenis la van vida zijn of haar eterna? zondes, Ninguno het de eeuwig ustedes leven. pone en tela de juicio. Niemand van jullie Es twijfelt más, hieraan. algunos de ustedes tienen una fe tan grande Sommigen van jullie hebben zo'n groot geloof para ministrar inclusive a las personas om zelfs de mensen que están al borde de la muerte. die op het punt staan Porque dood te usted tiene gaan. una fe tan Je grande hebt zo'n groot que geloof usted cree dat u gelooft que indudablemente si esa persona confiesa a dat Jesucristo, ongetwijfeld als het persoon Jezus aún al borde de beleidt, la muerte, recibirá el perdón de zelfs pecados. op het punt om te sterven, hij de vergiffenis Recibirá zal la vida ontvangen, eterna. het eeuwige Mi leven zal pregunta entonces ontvangen. para usted En es, mijn vraag voor u is ¿por dan, qué usted cree waarom gelooft u que la salvación, dat verlossing, que es la operación del Espíritu Santo, dat is wat de Heilige que es Geest la doet, resurrección del Espíritu muerto, de opstanding van de que Geest es die la dood was impartición de la naturaleza divina, en Gods natuur se puede gegeven wordt, producir
Het kan geproduceerd worden. Y cuando usted ora En wanneer u bidt por una persona con un diagnóstico voor de een persoon met een muerte, diagnose, su fe no es tan sólida. uw geloof niet zo sterk is. Hello. Hello. Yo lo que quiero hoy, mi intención con este mensaje es Mijn bedoeling vandaag is estimular, motivar, hacerle conciencia u motiveren, u bewust maken de que si tiene fe para ver por el Espíritu dat als u geloof hebt om te los zien door de milagros geest, invisibles, de onzichtbare wonderen, sepa en primer lugar u dan ook weet que el mundo invisible dat de onzichtbare es más real wereld que el visible. werkelijker is dan die Que zichtbare. el mundo visible es producto del mundo Dat de invisible. zichtbare wereld een resultaat is Que van las de leyes onzichtbare que wereld. gobiernan el mundo visible están en el mundo invisible. En de wet in de zichtbare wereld Que ook si in usted de tiene onzichtbare fe wereld para zitten. ver cosas en el mundo invisible, En als u geloof hebt om dingen te zien in debe de de tener onzichtbare más wereld, fe para ver las cosas en el mundo u visible. meer geloof moet hebben om die te zien in de Aunque no vea zichtbare. el milagro acontecer inmediatamente, Ook al ziet u de wonder niet meteen, de la misma forma op dezelfde que usted manier recibió dat u salvación, verlossing ontvangt, recibirá también zult u ook por la fe door geloof sanidad, genezing liberación, ontvangen, bevrijding, prosperidad, voorspoed, protección. bescherming. Aunque ande en valle de sombra de muerte, ook al wandelt u in no de dode tendré dal, ik temor. zal niet angstig zijn. Tengo la convicción Ik heb de que la overtuiging protección, dat de bescherming, la sanidad, de genezing, la de prosperidad voorspoed están sobre mi vida in mijn leven por zijn. la obra del Espíritu Door Santo. wat de Heilige Geest Porque gedaan por heeft. fe andamos, Want door geloof no wandelen por wij. vista, Niet door zicht. porque las cosas que se ven perecen, Want de dingen die je ziet, die pero gaan. las cosas que no se ven son Maar de eternas. dingen die je niet ziet zijn eeuwig. Estamos We dispuestos zijn a bereid creer om te geloven en las cosas que no in vemos. de dingen die we niet zien. Por lo En tanto, daarom debemos de creer moeten también we ook geloven que las cosas que se ven dat de dingen die je se ziet producirán geproduceerd en el zullen nombre de worden Jesucristo. in Jezus' naam. Si le va a dar el aplauso, déselo fuerte al Señor. La mujer del flujo de sangre nos enseña, De vrouw die bloed verloor leert ons, porque ella want zij, lo que decía era, wat ze zei is, si tan solo toco el borde, seré salva. als ik alleen de onderkant van zijn mantel aanraak, zal ik verlost worden. Y el Señor le dice, vete mujer, tu fe te ha salvado. En de Heer zei precies, uw geloof heeft u gered. Muchas Verlos- veces vimos al Señor salvar antes que sanar, We zagen de Heer vaak eerst verlossen en dan porque la genezen. salvación Want verlossing, incluye la sanidad. die heeft ook de La genezing fe in zich. salvadora es más poderosa. Het geloof van verlossing is krachtiger. La fe salvadora incluye. Het geloof van verlossing bevat. La fe milagrosa Het es geloof van de una wonderen. manifestación de la fe salvadora. En die is een manifestatie van het geloof van A ver, ¿en verlossing. cuántos de ustedes ha operado la fe salvadora? En hoeveel van jullie is het geloof La van fe que verlossing? recibió a Jesucristo, Het geloof die Jezus que ontving, resucitó la vida eterna, el Espíritu, die de geest heeft suyo. opgewekt, uw geest, por el poder del Espíritu Santo. door de kracht van de Heilige Geest. Entonces, Dan tienes fe, heeft u geloof puedes ejecutar, puedes ejercer en kunt u para recibir todas las demás het bendiciones. uitoefenen om alle andere zegeningen te Todas ontvangen. las demás bendiciones. Alle andere zegeningen, Porque los milagros son una manifestación. want de wonderen zijn een manifestatie. El texto lo contiene. De tekst bevat het. Mire qué era el borde al que la mujer se refería. Kijk, de onderkant die zij bedoelde. Muchos hombres, y en Vele especial los maestros de Israel, En speciaal de leraren van Israël, aparte de sus túnicas internas, naast de mantel die ze van binnen hadden, usaban un turbante, un velo externo. droegen ook een andere kleed, andere mantel eroverheen. Y en los bordes tenían ciertos flecos que ellos utilizaban para entretejer, En aan de onderkant basado en el concepto Jehová es uno. konden zij naaien, God Jehová uno is es. één, gebaseerd daarop. Esta mujer creía En deze vrouw geloofde que si ella podía tocar uno de los hilos, dat als ze alleen maar één draadje kon como aanraken si van de procurara onderkant robarle un milagro al Señor sin que él se diera cuenta, en een wonder stelen van de Heer zonder dat hij het door had,
Dígame usted si eso no es fe. Vertel mij of dit geen geloof is. En otras palabras, Met andere woorden, no necesito siquiera tocarlo a ik él. hoef niet eens hem aan te raken. Si tan solamente Als ik slechts tocara el borde de onderkant de uno de los hilos, van een van de draadjes aanraak, de su turbante, de su van zijn velo mantel, externo, zijn kleed, seré salva. dan zal ik verlost Y si worden. soy En als salva, ik verlost word, seré sana, zal ik gered, seré libre, genezen worden, seré protegida, bevrijd, beschermd, seré restaurada, hersteld, seré bendecida. gezegend. ¿Cuántos son bendecidos? Hoeveel zijn Quiero gezegend? decirte en el nombre de Jesús Ik wil u zeggen in que Jezus' la obra naam, de Jesucristo en la cruz del Calvario por ti fue completa. dat wat Jezus aan het kruis voor u deed compleet Oramos por was. la sanidad de los enfermos, We bidden voor de genezing porque en van la de cruz del zieken. Calvario Jesucristo llevó todas nuestras Want aan het enfermedades. kruis droeg Jezus al onze ziektes. Ciertamente llevó Él todas nuestras enfermedades Al onze ziektes heeft y hij sufrió gedragen. todos nuestros Hij dolores heeft al onze pijn y le geleden. tuvimos por herido de Dios, por abatido y angustiado. Hij werd geslagen Mas Él herido fue por nuestras door onze transgresiones, fouten, molido por nuestros pecados. onze zonden. El castigo de nuestra paz fue sobre De Él. straf werd op hem gelegd zodat Y wij por vrede su konden llaga ontvangen. En door zijn striep Fuimos nosotros zijn wij curados. genezen. En la salvación In de verlossing hay sanidad. is er En la genezing. salvación In de verlossing hay liberación is er del poder espiritual de las tinieblas. bevrijding van de kracht En la van de duisternis. salvación hay sanidad emocional. Emotionele genezing. Por su llaga Door zijn fuimos striep nosotros curados. zijn wij genezen. Ven paz, mujer. Ga in vrede, vrouw. Paz emocional. Emotionele Liberación. vrede. Bevrijding. Cualquier cosa que usted esté padeciendo, Wat u ook aan het meemaken es bent. posible que usted esté disfrutando de la operación del Espíritu Santo para salvación y nada más. Het is mogelijk dat u alleen aan het genieten bent van de verlossing en niks Cuando anders. la operación de la salvación incluye, Maar terwijl de verlossing abarca, ook contiene bevat el resto de las de rest bendiciones. van de zegeningen. Oh, el Señor De Heer lo incluyó todo. heeft alles El sacrificio de gegeven. Jesucristo abarcó Het offer van lo Jezus físico, heeft ook het lo fysieke emocional, gedeelte bedekt. Emotionele, lo espiritual, geestelijke, lo mental, mentale, lo económico. economische. Ciertamente Él, siendo rico, Terwijl hij rijk was, se hizo pobre werd para hij que arm. nosotros, por su pobreza, fuésemos enriquecidos. zodat wij rijk konden zijn door zijn La palabra armoede. bendición lo abarca todo. Het woord zegen omvat alles. Yo esperaba que usted diera un grito de júbilo, Ik had que estuviera verwacht dat u zou profetizando springen. sobre su vida, que usted le diga, diablo, en el nombre de Jesús de Nazaret, te equivocaste. La salud, la bendición, la prosperidad está sobre mí. De zegen is over mij. En el nombre de Jesús. In Jezus' naam. Vamos, denle fuerte el aplauso al Een Señor. applaus aan de Heer. ¿Cómo entonces Hoe dan puedo yo disfrutar de todas las bendiciones? kan ik genieten van alle zegeningen? ¿Cómo la fe salvadora me permite, catapulta, me lleva al nivel, al estatus? Hoe kan het geloof die mij verlost ook hoger brengen? También esta mujer nos lo modela. Deze vrouw is een voorbeeld. El texto dice, De tekst zegt, y oyendo hablar de Jesús. en terwijl zij hoorde spreken over Jezus. La fe viene por el oír. Het geloof komt door het luisteren. El oír la palabra de Dios. Luisteren naar Gods woord. La fe viene por el oír. Het geloof komt door het luisteren. La palabra. Luisteren naar het woord. No estoy hablando de cuentos. Ik heb het niet over verhaaltjes. Estoy hablando de la palabra de Dios. Ik heb het over Gods woord. La palabra de Dios es tan poderosa Gods woord is zo krachtig. que fue el medio exclusivo, inclusivo, por excelencia que Dios escogió para la salvación de los perdidos. Dat het middel was dat God heeft gebruikt voor de verlossing van de verlorenen. ¿Quiere usted edificar su fe? Wilt u uw geloof groter maken? Escuche la palabra de Dios. Luister naar Gods woord. Expóngase a la palabra de Dios. Bestudeer Gods No hay woord. nada más poderoso que la palabra de Er is Dios. niks krachtiger dan Gods Ella woord. escuchaba Zij luisterde y ella pronunciaba en zij para ella herhaalde, misma escucharse. zodat ze zichzelf kon Mire horen. cómo ella se
alimentaba. Kijk hoe hij zichzelf Porque voedde. ella se decía dentro de Want ze sí. zei tegen Ella se zichzelf. hablaba la palabra a sí misma. Ze sprak het woord tegen Ella zichzelf. proclamaba la palabra. Zij proclameerde het El woord. oír la palabra. Luisteren naar het woord. Por favor, Alsjeblieft. deténgase. Sta even stil. Deje de estar escuchando. Stop met luisteren. Por eso la Biblia dice, Daarom zegt de Bijbel. mirad bien lo que oíd. Kijk goed wat u hoort. Pero las palabras no se ven. Maar de woorden die zie je toch niet? Pero él dice, miren bien Maar hij zegt, kijk goed lo que oyen. naar wat u luistert. Porque lo que estás oyendo Want wat u luistert va a determinar lo que crees. zal bepalen wat u gelooft. Lo que estás oyendo, Wat u si gelooft. estás escuchando tragedia, Als u si luistert naar estás tragedies, escuchando chismes, si estás escuchando críticas, naar kritiek, si estás escuchando malas noticias, slecht nieuws. tu corazón se llenará de Uw hart eso. zal gevuld Tu worden vida se daarmee. llenará de temor. Het zal gevuld worden Aún met angst. debemos enterarnos, pero aún las noticias tenemos que mirar bien lo que oímos. En het nieuws, ja, die moet je horen, maar je moet goed ¿A uitkijken qué met nos wat je hoort. exponemos? Waar stellen we ons bloot voor? Esta mujer tuvo Deze una vrouw fe tan poderosa Had zo'n krachtig para geloof recibir un milagro om een wonder te por ontvangen tocar el borde del velo del door Señor, alleen de onderkant van de mantel van de Heer aan te porque oyó raken. hablar de Jesús, Omdat ze hoorde spreken over Pero Jezus. número dos, Maar nummer 2, porque confesaba la palabra. omdat ze het woord aan het beleiden was. ¿Quiere usted saber cómo se producen los milagros? Wilt u weten hoe wonderen verricht worden? Por alimentar la fe por medio de la palabra. Door het luisteren Y naar por het luego woord van God confesarla. en daarna die te beleiden. Ella vivió ese proceso desde que escuchó hablar de Jesús, Degene die over Jezus hoorde en su praten, tránsito hasta llegar a él, terwijl ze tot hem kwam, iba confesando. was ze het woord aan het Se beleiden. decía a sí mismo, Ze zei tegen si zichzelf, tan solo tocare als ik slechts el borde de su de manto, onderkant van zijn mantel seré aanraak, salva. zal ik verlost worden. Si tan solo escuchara, Als ik slechts... se hablaba a sí mismo. ¿Está usted siendo atormentado Wordt u onderdrukt por opresiones espirituales? door geestelijke oppressies, ¿Por alguna enfermedad? door een ziekte? ¿Hay un diagnóstico sobre usted? Is er een diagnose over u? Si usted decide por la palabra de Dios creer que el Señor es poderoso para sanarle Als u besluit te geloven dat God krachtig genoeg is om y te empieza a genezen confesar la palabra de Dios, en u Gods woord le beleidt, aseguro que su fe se va a dan incrementar. verzeker ik u dat uw geloof zal Mire, groeien. no importa el tamaño del tumor, Het maakt niet uit hoe le groot de aseguro que la tumor is. palabra Het woord confesada por usted, die beleid wordt door porque u. la confesión es una forma de apropiarse de los milagros. Want het beleid is een manier om de wonderen toe te eigenen. Oh, a mí me fascina cuando decimos vamos a orar. Ik hou ervan wanneer we zeggen we gaan bidden. Y no bien hemos pedido al pueblo orar. En we hebben gevraagd om te Cuando bidden. vemos a alguno inmediatamente tomando acción, En we zien mensen actie ondernemen. proclamando la palabra, Het woord proclameren. independientemente de cómo se sienten. Onafhankelijk van Esos hoe degene zich creyentes han voelt. llegado a un nivel de madurez. Die gelovigen zijn zo Ellos volwassen. saben Zij que weten por encima de sus dat sentimientos boven hun tienen la gevoelens madurez para sujetar las situaciones ook de kracht heeft om y de las situaties te circunstancias veranderen. por las que están De pasando y omstandigheden. empiezan a declarar la En ze palabra verklaren het para woord. sobreponerse a su emoción, Om die emoties a su te sentimiento, onderdrukken. a su situación. De Mi situaties. situación presente no determina Want de situaties bepalen mi niet identidad en Cristo, wie ik ben in ni el Christus. propósito de Dios sobre mí. Of het doel van God over mijn Yo leven. puedo estar pasando por una situación de escasez en este Ik momento, kan een situatie van tekort pero eso no va a determinar a dónde voy a Maar llegar. dat bepaalt niet waar ik heen zal Este komen. proceso es momentáneo, Dit proces is es tijdelijk. circunstancial, Het is tijdelijk. es efímero. Esta situación va a pasar Deze situatie zal y voorbij yo sé gaan. cómo lo voy a acelerar. En ik weet hoe ik het Yo zal sé cómo lo voy a versnellen. cambiar Ik weet hoe ik het kan por medio de la veranderen. fe, Door middel van geloof. oyendo la palabra de Door Dios. te luisteren naar het woord van Necesito God. que mi fe crezca Ik heb nodig dat mijn hasta geloof el nivel groeit. donde puedo apropiarme de las promesas de Tot Dios. het niveau dat ik het eigen kan Mientras tanto maken. yo la voy a alimentar, Ik zal het laten groeien. oyendo la palabra de Door Dios, te luisteren naar Gods woord. confesando la palabra Het de woord te Dios. beleiden. Oh, en el nombre de Jesús de In Jezus' Nazaret, naam. la iglesia de hoy De gemeente van vandaag necesita heeft de creyentes que hayan llegado a un nivel de fe gelovigen nodig met een en el cual geloof puedan apropiarse waarin zij de las promesas del Señor. de beloftes van de Ponte Heer de pie si tú eres uno de esos.
Y vamos a levantar nuestras manos. Laten we onze handen Y vamos a opheffen. profetizar. Vamos, declara en el nombre de Jesús. Verklaar het. Declara sobre tu vida. Verklaar het over je leven. Reponte sobre tu situación. Sobreponte sobre tu circunstancia. Sta op. Dite a ti mismo. Zeg tegen En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Aleluya.